Чӑваш Енри пӗр предприятире кӗҫех тимӗре шӑратса калӑплас вырӑнне сивӗлле ӗҫлемелли технологисене хута яма палӑртнӑ. Ҫав тӗллевпе производствӑра фуран тата фенол сухӑрӗсемпе усӑ курасшӑн. Ку енӗпе хатӗрленӗ инвестици проекчӗ валли предприяти 350 миллион тенкӗ хывнӑ. Производство калӑпӑшне пысӑклатма, ҫӗнӗ продукци шутне анлӑлатма май парасса шанаҫҫӗ ҫак технологине хута яракансем. Промлит Шупашкар тракторӗсем валли пӗрремӗш хатӗрсем кӑларма пуҫланӑранпа ҫак кунсенче 45 ҫул ҫитрӗ. Вӗсене ҫак пулӑмпа республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та саламларӗ. 1977 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Чӑваш Енӗн машиностроени тытӑмне ҫӗнӗ варкӑш кӗнӗ. Промлит предприяти йӗркеленнӗ. Туслӑ коллективпа ҫулсерен тӗрлӗ тӗллевсене пурнӑҫласа пырса хальхи вӑхӑтра вӗсем ура ҫинче ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Ҫавнашкал предприятисене пӗр тӗвве пуҫтарма республикӑра малашне машиностроени предприятийӗсен кластерӗ ӗҫлесе каймалла. Вӗсен аталану стратегийӗ пулмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ ҫак тытӑмра тӑрӑшакансене саламланӑ май. Производство хӑвачӗсем ӳсеҫҫӗ, предприяти кӑларакан техникӑна та ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче туянаҫҫӗ, перекетлӗ производство технологийӗсене хута яраҫҫӗ. Чӑваш Республикин промышленноҫ тата энергетика министрӗ Александр Кондратьев малашне машиностроени тытӑмӗ валли ҫӗнӗ кадрсем тӗллевлӗ хатӗрлемелли ҫинчен каларӗ.